Kan Facebook account ah hiti vekin set up an ra lang a si len, phur tuk le lungawi tukin kha kan va hmet in set up kan va tuah hngal lo ding. Himi pahnih kan check hnu lawngah set up kan tuah ding. Pakhatnak cu kan Facebook account kan check ding. Pahnihnak cu kan Facebook account ih umnak location kan check ding. Cumi pahnih kan check hnu lawngah set up kan tuah ding. Kan check hlan hrimhrim ah set up kan tuah in kan va hmet ciamco hngal lo ding. CM a ong aw, star a ong aw, subscription a ong aw ti ruangah khan set up tuah ih va hmeh ciamco lo ding. Ziangahtile mi tui ka simmi pahnih a rak dik lo pang a si le Facebook account siseh, Facebook page siseh, set up kan tuah duh ih kan va hmet a si ahcun Facebook page tlai cu account ihsin ṭasin Facebook payout account tuah cop a ṭul ruangah, Facebook account khal siseh, payout kan tuahnak ding a si tikah kan va hmet pang ih mi tui ka simmi pahnih kan check ngah lo ih a dik lo a si len kan account siseh, kan Facebook page siseh, kan sung thei, a siat thei, in hlonsak pum thei. Curuangah ṭihnung um zet a si ih kan ralrin thiam a ṭul. A hmaisa bik ah, aw, kan luh hlanah himi mi tui ka simmi pahnih kha kan check thiam tengteng a ṭul ih a hmaisa bik ah pakhatnak ah a check dan ka run rel ding. Cule a pahnihnak ah sharing in amai si can maw, ziangha a si timi run lo hlawmnak ka nei cih ding. Ka video a cem tiang na rak ngai lawngah na thei fiang thei ding ih, curuangah ka video hi a thok lawng na van zoh ṭuatṭat men ih na lan duh a si le cu nangmah na thei tuk cia le saya ci tuk na si ahcun na zoh ve kei, na thei thiam hngal ding na lan mai thei. Asinain ka thei lo, kei hi keimah te set up tuah ka duh, monetization keimah ten ka siau duh na ti ih theih na duh a si len Facebook, ka video hi a cem thleng na rak zoh ding. A cem thleng na zoh lo ih tilua lai na zoh ih na ti, na va hmeh ciamco si le na ti sual pang ding ih na Facebook page si maw, account si maw, an lo hlonsak in na sung pang thei. Curuangah ka video hi a cem thleng zoh ding ka lo sawm. A hmaisa bik ah Facebook ah kan lut ding. Culen hitawk ah a sirte ah tlar thumte, ca thumte a um maw? Hinah hin himi hi, himi a sente ti ka rit donak pawl kha nan rak zoh ciang nin rak hmet vivo ding. Tawk ah kan hmet ding. Hinah hnuai ah kan rung lut ding ih setting and privacy ti a um. Hinah hin himi kan hmet ding, setting and privacy timi kan hmet ding. Cutin a rung lang hngal ding ih a tlunta bik ah hi minung lemte vek setting ti a um maw? Hinah a tlunta bik ah minung lemte vek setting ti a um. Tawkah minung lemte vek setting ti a um. Himi ah kan hmet ding. A rung lut ding ih, aw, hitin a rung lang cih ding. Hitawkah a rung lang hngal ih himi, hinah hin ca a pawlte rung lang ding. See more in Account Center timi a rung lang ding ih cumi ah kan hmet ding. Aw, hitawkah kan feh ding, cumi ṭheh len. Hitin ca rung lang ding ih, your information and permission tiah kan feh, kan lut ding maw? Hinah hin hi. Your information and permission ti kha ka run lo ti sal ding maw? Hmu lo pangah hinah kan lut ding. Your information and permission timi kha maw? Hitawkah kan lut ding ih a rung lang vivo ding, ka run lo sim vivo ding. A rung lut ding ih, aw, hinah hin a rung lang. Himi a checknak cu hinah a rung lang. Hitawkah identity information timi a um. Tawkah maw, Facebook lemte a um na sirah. Himi ah kan hmet ding. Aw, himi ah kan rung lut ding ih, aw, hinah hin hitin a rung lang. Hitin rung lang ti si len, confirm your identity timi himi hi a lang ding hitin maw? Confirm your identity timi a lang ding. Himi a lang a si len, Facebook set up maw, CM siseh, star siseh, subscription siseh, set up kan tuah thei maw ti a si len, himi a lang ah kan tuah thei tinak. Himi confirm your identity ti a lang lo ih a sen si maw, pakhatkhat a lang maw, pang zianghman lang lo te a rak um pang a si len, a tuah thei maw ti si len, a tuah theih ko nain poisa a lut lo tla si thei, buainak a um maw, buainak kan tong thei sawn. Cun himi zawn ah ka sim duhmi cu, Himi confirm your identity tinak ah nangmah in confirm na rak tuah zo ih a umdan cu Kawlram a si len Myanmar tiin a rak ngan aw si len khai tui na hmanmi himi na zohnak account kha CM siaunak ah Facebook payout account tuahnak ah na hmang hrimhrim lo ding. CM setup kha na va hmet hrimhrim lo ding. Na hmet pang a si len Facebook page ah siseh, account ah siseh, account kha page vek ih kan thleng tak maw? Account cu bulpak account ti kan hman tak kha cu page vek ih va thleng lawngah paisa a dil thei. Khami paisa dil thei dingin, paisa ngah thei dingin, CM ong aw thei dingin, tui CM timi ra um thluh thei ding ih kan thlengmi a si khal len. Khami himi ih Kawlram a si lo le maw, Facebook hman theih lonak ram, China ti vek, Cambodia ti vek pawl maw, a hman thei lonak ram hi ka thei famkim lo ih, asinain nangmah na umnak ram kha na thei thluh. China um in na hmang thei maw thei lo, nanmah nan thei. Kawlram ih um in ka hmang thei maw thei lo kan thei. Curuangah kan umnak ram hitawk ih confirmation, confirm your identity kan tinak ah Facebook hman thei lonak an phihnak ram a rak um ih confirm na rak tuah pang a si len payout account na tuah thei lo, CM setup na tuah thei lo. Cun himi ah option pakhat um le cu a va thleng theih maw? Himi kha a theih lo. Mi ṭhen cun online ah kan thleng thei, ka lo bawm thei, service in ra ap uh ti vek tla an lo ti pang tla si thei. Na mang bang ih mi na biak tikah cutin cutin ti vek ih an lo bum tinak a thleng theih lo. Himi hi a ṭihnung tuk, thleng ding khal a theih lo. A theih hmanah 100 minung pakhat hrawng bak cu thei lo ding. Van ṭhat tuk lawngah theih ding. Cu hmanah amah khan lo maw? Curuangah a theih lo tluk, a theih lo tluk ih ruah tak a si. Himi confirm your identity timi ka relmi hi ramdang ih um pawl ho kha ka ti. Kanmah kha Facebook hman theih lonak umdan cu Kawlram ka ti mai ding, a awlsam bik. Kawlram ih um kan si ahcun le a ngah cuang lo ding ih, ziangahtile khami kha a cek dan pakhat tu ka lo sim leh ding maw? Khami Kawlram kan um le um lo cu. Himi confirm your identity ti cu kanmah ih va hmeh ih va confirm va tuah lawngah a si, a ṭin a um lan ding cu. Cumi kha himi hi confirm your identity ti a ngan aw ih ramdang ih um kan si ahcun India, Singapore, Malaysia, Thailand te kan um ih US te kan um a si ahcun Facebook payout account kan tuah thei ih CM kan siauh thei, setup kan tuah thei. Cuti si ceng lo ahcun hitawkah Kawlram Myanmar ti vek a rak piah aw pang a si ahcun kan ralrin ṭul kan ti lo a ṭha. Kan va ti si len kan Facebook page siseh, account siseh kan sung thei, a hlo thluh thei lam maw, in hlonsak thluh thei lam si. Himi zawnah mitui ka simmi ah a sen lawng a piah aw ih a hring Myanmar tin a hring a rak piah aw lo a si ahcun le ramdang ih um na si ahcun CM setup a tuah theih maw? Asinain a sen a piah aw cuang si lo, zianghman piah aw lo ti kha cu kan ralring kei. A sen si lo ih a hring Myanmar a hring ti a piah awk, hmah a piah awk ten di a hring Myanmar a hring ti confirm rori a si tak ahcun CM setup kan tuah lo ding. Kan tuah pang a si len kan Facebook page account a hlo thluh thei lam, kan sung thluh thei lam, CMP tla kan sung thluh thei maw? Curuangah kan tuah lo ding. A hring ih Myanmar confirm a si zo ahcun khuitawk ram ih na va um a si khalle na tuah thei lo. Ziangahtile Myanmar confirm a si zo ruangah maw? Cun himi zawnah nangmah in himi confirm your identity ah Malaysia, India, Thailand, Singapore na rak confirm zo ih Kawlram na va tlung a si khalle kha a ngah cuang lo khami kha, a hman theih cuang lo. Kawlram ih na va tlun ruangah khan himi confirm identity ah Singapore a si ding nain Kawlram ah va hman theih cuang lo. Ziangahtile tui nei ta himi ka run lo sim nawn sal ding video dunglam deuh ah maw? Khami kha cikhat in cek dan um lai, cumi ka lo sim ding. Cumi ah ṭha tein fiang tein ka run lo sim bet ding. Hitawk ahcun a hring ih Myanmar a piah awk ahcun khuitawk ram na thleng a si khalle Facebook account thar tuah sawn nawn a hlawk sawn maw? Account thar na tuah ding ih cumi ihsin CM setup na siauh ding. Culen payout account na tuah ding. CM na dilnak, na siauhnak, setup na tuahnak Facebook account kha hitawk te ah Myanmar confirm a si hnuhnu cun payout account va thleng thei lo. Himi kha thleng a thei lo, payout account kha thleng a thei lo. Curuangah kan dil lo a ṭha. Curuangah kan ralrin dingmi cu kan Facebook account siseh, Facebook page ah siseh, CM siseh, maw star, subscription pakhat khat set up a ong aw pang a si le himi kan check hlan ih kan rak hmeh pang a si ahcun himi ih a dik lo, Myanmar confirm, Facebook hman awi lonak ram confirm a rak um pang ahcun a thleng theih lo lawlaw ti kha kan theih dingah ka duh. Cu lo ahcun kan check lo ih kan va lut a si ahcun service kan ap tikah, hitin ka buai hin in tuahsak aw ti midang kan va fial, sumpai tampi cem ding kan fial khal le a thleng a theih lo. Curuangah kan check hmaisak hlan lo cu kan hmet lo ding, CM set up kan tuah lo ding. Facebook hi payout thleng hni hni a ngah lo maw? A ngah a si khal len tangka tla lut lo thei, buainak dangdang a tong thei. Tuah payout account pakhat na van dil ih a dik lo in a thleng na ti le a ngah pi, na van ṭhat ih a ngah a si hmanah na paisa lamzin, paisa rong luhnak lamzin ah buainak pakhat khat na tong vivo thei. Himi ih confirm your identity ih Facebook hman awi lonak ram kan confirm zo hnuhnu tlai cun minung 100 ah pakhat hrawng van ṭhat le payout account va thlengsak theih. Cuti a si ceng lo ih na rak hmet pang ih CM set up na va tuah a si len, khin ah na va lut ding ih ram timi country pawl ah na van hmet cia ding ih na Facebook page siseh maw, account siseh, na sung thluh thei, a zaten hlo bukbi thei. Curuangah kan ti lo a ṭha, kan check hmaisa tengteng ding. Tuah a pahnihnak ka run lo sim ding. Kan va nauh sauh sal ding ih a thok teng ka run lo sim lala ding maw? Facebook ah kan lut ding ih hi tawk a sirte ah kan hmet sal ding. Mitu ih kan hmehnak check cia khan hinah kan hmet sal ding. Aw, himi ah maw? A rin li te ah kan hmet ding, a rin thum te ah kan hmet ding. Setting and privacy ah kan lut sal ding. Culen setting ah kan lut kei. Kan kai vivo ding ting, ti vivo, feh vivo ding, feh vivo ding. Hi na hnuai ah kan rung ṭum ding, aw, hi tawk ah kan bawng tong. Khoimi ha ti si len. Hinah. Learn how to manage your information. Hi tawk ah kan lut ding. Ka vong lut ding. Learn how to manage your information kha ka vong lut ding ih hinah a rong lang cih hngal. Amah ten rak load aw ding khami cu maw? Hinah hin a rong lang cih hngal. Aw, kan hmeh sual. Tawk ah hin location. Hmu maw? Location. Ziang tin a lang? Kei cu India tin a lang. Aw, India tin a lang. Himi ah tui Facebook ka hman lainak ram si lang himi hi maw? Tui ka umnak, ka hmannak ram a si. Aw, khavek khan nannih tla nan hmannak ram, Kawlram ih nan hman nak cun hinah a thleng thleng thei lo. Ṭhenkhat cun hitawkah theithiam loin aa luai lo ih himi change location ti tla kha a ngan men ruangah thleng thei ah kan rak neih, kan rak hmet ih hitin a vun hmet ding a lo sim ding. Aw, hinah hin India ti ngan aw maw? Ṭhenkhat cun India ti ka duh lo, kei cu cumi ram ah tiin thleng ngah maw? Ngah lamlam lo kho himi hi zianghman thleng thei lo. Kawlram ah na um ih Kawlram ihsin a hman na cun ziangtin saw Thailand le Malaysia, Singapore pawl, India cu na ngan thei ding. Tiaw, na umnak ram a pe awmi a si ih curuangah himi hi thleng a thei lo lawlaw. Ram pahmet in ka va hmet ciamco lo ding, thiam awter kengkeng ka va ti lo ding. Zianghman na ti thei cuang lomi si ih himi thil si lo lo kan hmeh ciamco ruangah tlan tampi a ṭul lomi thleng kan tong thei. Curuangah kan va hmet ciamco lo ding, a thleng thei lo lawlaw ti kha ka run sim duhmi a si. Hihi kan umnak, kan hman lainak ram ih ummi a si. Cun himi location thleng kan duh si len Facebook tu in account na hman tak kha hmang nawn hlah, sign out aw. Culen Thailand ih um ta na hmanter duh le Thailand ta kha ka Facebook in rak hmansak aw na ti ding. Thla 3 hrawng le la on ning i location rak thleng aw ding. Asinain van ṭha le thla 1 te ka tla thleng aw thei thotho maw? Khavek ceng a si lo ahcun a location kherkher cu a thleng aw thei lo. Mai va thleng cop a thei lo, mai va tuah cop a thei lo. Kawlram i um cun ziangtin so location kan thleng thei ding tiaw? Kan umnak rori Kawlram i um kha mai thleng lonak ram, Thailand, Malaysia, Singapore, khavek kan ti ding cu a ngah lo. Kanmah ten tla van ruat sehla ngah lo lawlaw. Curuangah location thleng a theih lo. Asinain Thailand na um ahcun Thailand ah na thleng aw thei ke cu. Cutawk cutawk ah na ti thei. India si len duh le Aizawl tla na ti thei. Khavek cu le thukhat ah mai ram khat si. Cuti si lo i ramdang le ramdang thleng kha a ngah lo. Kan ralrin thiam a ṭul. Himi zawn ah lamzin ummi pakhat cu mitu ah ka lo sim zo i khami lo lamzin pakhat um. Thailand i um kha va hmangter aw timi ah minung pahnih in nan hmang a si le cu tla ngah khi cu tiaw. Asinain Kawlram i sin na hmang i Thailand i ummi a rak hmang thotho i nan pahnih nan hman ṭawm ahcun a thleng aw thei cuang lo lawlaw ding. Curuangah thleng na duh a si len nangmah na sign out ding i Kawlram i umtu, Facebook hman ngah lonak ram i umtu tu kha sign out awla thla 2 thla 3 le thleng a theih. Van ṭha le thla 1 ah thleng thei ka ti kha maw mitu ta. Khami kha a thleng dan um sun cu a si. Thleng a ngah kan tuah thei, cuvek cuvek service in rak ap aw, cuzat cuzat timi an lo dil le thuphan tom tawhlawt ti kha na rak thei ding. Thleng a ngah lo. Curuangah ti lo mai ding. Sumpai mi vekin cutin cutin khatin kan tuah thei i in rak ap aw an lo ti pang a si len in bum hlulhual ti kha nangmah te na rak theih thiam a ṭul. A bum tak si kha cu nangmah par a ṭhum aw i curuangah bum tla na si lonak dingah hiang khi kan theih ṭulmi rori a si i curuangah ka run lo hlawmnak san tla a si. Cun himi hi Facebook account pawl hrang hau kho maw? Facebook page te kha cu a thu dang, kha cu a ti dan a dang. Hmaisa video dangah tlan ka rak sim zo, kilkhawi a nuam page cu, account cu kilkhawi har ka lo ti kha maw? Hiang tete um ruangah hau kho account tla hi kilkhawi a harnak san tete maw? Facebook page cu admin dang dang ret thei. Facebook account ah cuvek a ngah lo. Nangmah na sign out top i midang na hmanter ṭul. Cuvek rori si a ni cu. Curuangah hiang hi kan theih ṭha, kan theih ṭulmi tete si. Kan theih tengteng dingmi cu Facebook account ihsin page vek i tangka ngah thei ding i kan thleng tak account hrimhrim location thleng a ngah lo ti kha kan thei ding. Facebook page cu a ngah kha maw? Page le account a bang aw lo kha maw? Account kha page vekin kan thleng men, Facebook page a cang lo. Facebook page cu a dang, Facebook account kha page vek kan thleng ruah paisa ngah thei men fang. Curuangah page a pitling a si lo ti kha kan thei ding. Cumi tu kha location thleng a theih lo ti kha kan thei ringring ding a ṭha. Hitawkah Kawlram Myanmar ti lang kerker ngan keukeu cingin beiseinak sang tuk i kan va thleng tum a si le a ngah lo ti kha kan beisei lo ding, thleng thei lo lawlaw a si. Cun tu pakhat le ka run lo sim sal ding pakhat a um lai. Mitui kan fehnak ah ka va kir sal ding i a zaten aw hinah kha rin thum ka lo ti kha maw, rin thum hmet sal ding i a fehnak cu bang aw thluh, setting and privacy kan feh leh ding i hitawkah hi privacy center tawh lemte umnak hi kan hmu maw? Hinah hin mi maw? Tawh lemte umnak hinah kan lut ding. Cek dan ci khat leh sal a si. Hinah kan lut ding i hi tin kan hei, hi lamah kan hei dir ding. Kan dir, kan dir kei. Oi, si hri lo, khaw hnuai ah khaw fe ding. Hinah hnuai ah maw? Kan dir, kan dir kei hi hinah um. Hinah rong lang keukeu. Hinah hi. Himi hi si. Learn how to manage your location ti a um. Himi ah khan kan lut sal ding i kan umnak rong lang vukvi ding. Ka vong lut ding maw kei tla? Aw, hitin kan vong hmeh le rong lang ding. Hinah kan rong lut kei. Hi hi si mai, hnuai lam deuh ah kan vong ṭum i maw? Hinah hin a lut. Hinah hin maw? Aw. Ka von ti sal ding, fiang lo pangah. Hinah hin. Himi hi si. Hitawkah Myanmar ti a tar aw keu keu ahcun ti ngaihnak um lo si mai. Khai account kha CM set up tuahnak dingah a tlak lo, hman a theih lo. Kan thei ringring ding. Himi hi thleng a theih lo maw? Thleng theih lo pawl an si. Curuangah Facebook payout account hi Facebook account ihsi va tuah cop a si. Facebook page ihsi tuah a si lo. Facebook page kha CM a ong aw si khal len Facebook account ihsin ṭasin payout account va tuah a ṭul. Culen CM set up kan tuah sal. Cumi tikah himi hi kan account pawl felfai zet ih kan check ta a ṭul. Cumi kan check ta lo ahcun, kan theih lo ahcun, hiang hi a poi tuk, thei lo thlai kan va hmet a si len, mi tu hmailam ah ka sim zo, kan account siseh, kan page siseh, kan vong lut, kan vong lut ding ih ram na van retnak zawn ding cia bup tin rong hlo thluh thei maw? Curuangah kan sung thluh thei, kan ralrin a ṭul. Kan Facebook account ah siseh, page ah siseh, set up a ong ih set up kan tuah duh. Asinain khang mi tu ka relmi pahnih kha Kawlram a rak si ahcun Kawl pawl dan takin lungwah thleng a ngah lo, location thleng a ngah lo lawlaw. Curuangah kan tuah lo ding, set up kan hmet lo ding. Kan Facebook account kha kan thleng top lawlaw ding ih account thar in set up kan tuah ding, payout account kan tuah ding. A cang thei si le video dangah kan dungah ka sim zo. Kawlram ih um kan si len Facebook account ihsi cun tangka ngah thei ding kan beisei lo ding, kan tuah lo ding. Ziangahtile CM rong ong aw ceng si ahcun kan hahiau laklawh ih kan hrangah kan thin tla na thei, kanmah tla in siatsuah thei. Cu ding hna ai cun Facebook page kan tuah lo li ding ih page ihsin tangka ngah dan kan hawl ding. Facebook page ihsi cun Kawlram in a um keukeu cing khalin tam tuk na lut dutdo thei, na to men khalin na la lut thei. Asinain account cu cuvek a si lo ti kha a harsat zia mi ah hi video ah kan hmu fiang ko ding ka zum. Kan zaten simpi tak ih CM kan on theinak dingah duhsaknak ka lo hlan a si. Video thar ah kan tong leh ding, tampi ka lungawi.